Kuv yuav los tham ib qho me xwm txheej txaus ntshai thiab rhiab neeg kawg kiag tshwm sim nyob rau ntawm lub zos Mam Lej, xav Nam Lub, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai. Ntawm no muaj ib tug nyuam ntxhais lub npe hu ua Thav xeem Lis. Nws kuj tau mus khaws pob zeb nyob ze ntawm nws lub zos, kuj tsis paub xyov yog vim li cas thiab nws ho ua li cas ces lub tshuab thiaj txiav raug nws tes tu li qhov nej pom no lawm nawb. Kuj ua rau nws thiab peb sawv daws tu siab poob siab nrog nws, vim hais tias ua neej nyob tsuas muaj ib sim neej xwb, thaum ntsib tau tej yam zoo li no lawm, hais tsis rov, tsis hais los tsis tau li lawm. Vim li ntawd, tus ntxhais ntawm no los yeej tu siab tsis txawj tag, peb los tu siab tsis txawj tag. Vim li ntawd kuv thiaj muab tshaj tawm rau hauv no. Yog leej twg muaj lub siab dawb siab zoo, xav txhawb dej siab dej ntsws rau tus ntxhais thiab lawv tsev neeg, ces nej ho mus nrhiav nws. Tej zaum zaum no nws yeej tseem nyob rau hauv tsev tshuaj xwb, nws yeej tsis tau tawm tsev tshuaj vim hais tias zaj xwm txheej no nyuam qhuav tshwm sim rau hnub xiab 8 lub 11 hlis xyoo 2018 no xwb, nyuam qhuav yog tau tsib hnub los no xwb nawb kwv tij. Vim hais tias peb ua neej nyob leej twg los yeej xav tau txoj hmoo zoo, tau yam zoo, ua neej kom raws li yus xav xwb. Tiam sis thaum zoo li no lawm, tsis hais koj, tsis hais kuv, tsis hais leej twg los yeej yuav qaug lub zog twj ywm, yuav tu siab twj ywm. Vim li ntawd, leej twg ho nyob ze thiab paub txog es mus tau, ces ho mus txhawb dag txhawb zog rau peb tus ntxhais Hmoob ntawm no nawb. Nws qhov teeb meem tshwm sim ces yeej zoo nkaus li qhov nej pom nyob hauv cov duab no. Raws li kuv hnov me ntsis ces hais tias lawv coj nws mus kho rau hauv tsev tshuaj Việt Đức no na, tiam sis tsis paub tias ziag no xyov lawv tawm mus rau lub tsev tshuaj twg lawm thiab kuj tsis paub, los yog lawv mus nyob li cas lawv kuj tsis paub. Yog leej twg muaj siab cia sau xav mus saib mus xyuas ces nej ho mus nrhiav nws raws li cov neeg uas lawv tshaj tawm nyob rau hauv Facebook no na, puas qhia tau kev rau nej mus saib tus ntxhais ntawm no. Qhov tseem ceeb yog peb mus txhawb nws lub dag lub zog kom nws rov qab los nrog peb ua neej. Txawm tsis sov siab npaum li qub los ua neej thiaj tsis tu tu siab nawb kwv tij Hmoob. Na, qhov no yog raws li tus ntxhais Paj Nyi Muas na. Nws hais no na, nws tias nyob zoo cov phooj ywg txhua tus, thov sawv daws pab hlub tshua txog tus ntxhais no thiab. Nws hu ua Thav xeem Lis, hnub nyoog 15 xyoo xwb, nyob zos Mam Lej, yog Npam Les no na, xav Nam Lub, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai no na. Nws twb tham rau hauv no thiab. Nej sawv daws mam ho mus saib seb nws ho tham li cas nyob rau hauv no na. Qhov no na, seb na, lawv yeej tham tau txaus tu siab kawg nkaus. Lawv kuj tias nws yog tus no no na. Tus ntxhais nws tau ua raug nws ntawd ces yog tus no. Kuj yog ib tug ntxhais ntxim hlub kawg thiab zoo neej kawg nkaus li, tsis paub xyov tias txoj hmoo yog vim li cas lawm thiaj nws thiaj mus ntsib tau qhov teeb meem zoo li no na. Es kuv yuav tso kom txhua tus txog cov uas lawv tuaj tham txog hauv no na, seb ho muaj zoo li cas na. Nab ntawm no kuj muaj ib qho ntawm no thiab. Ntawm no na yog tus nkauj Hmoob Nyab Laj no na, nkauj Hmoob Nyab Laj no nws kuj sau tias ua Tswv Ntuj tsaug no na. Thov Tswv Ntuj pab hlub txog, uas pab pov hwm txog tus ntxhais no thiab no na. Lawv txhua tus kuj hlub txog tus ntxhais no kawg nkaus li thiab. Ces yog leej twg ho tuaj mus txhawb nqa tau los ho tuaj mus txhawb dag txhawb zog rau nws thiab na, kom nws muaj dag muaj zog thiab nws thiaj tsis tu tu siab vim tias txoj hmoo yog txoj hmoo tiag thiaj ntsib tau zoo li no na. Tus hais li cas hauv no los yeej muaj, tus nrog tu siab los yeej muaj, tus thov Tswv Ntuj pab los yeej muaj, tus thov kom nws ntsib kev noj qab nyob zoo los yeej muaj. Txhua tus nyob rau hauv no, tu siab yus nyob deb lawm mus saib tsis tau na.